Cześć, hello, Siostok. Dzisiaj zagramy sobie w grę Kupiec. Gra z 1994 roku, wydana przez firmę Teamsoft. Teraz właśnie widzę, że jeszcze jest tutaj dopisek ASF. ASF to jest firma, która była głównie w Polsce znana z gier na Atari. Z tego co pamiętam, ona splajtowała, nie wytrzymała piractwa komputerowego, które w latach 90. było wszędzie. No i mamy grę ekonomiczną, napisaną w Amosie. Pochwalę się, że w latach 90. miałem pudełkowy oryginał. Ta gra generalnie jest kiepska. To znaczy, bardzo ładnie wygląda. Dzisiaj ją sobie odświeżyłem, przypomniałem. Wciągła mnie na 2 godziny i to wszystko. Nic więcej już nie miała do zaoferowania. No ale nie uprzedzajmy faktów. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Gra się mieści na 2 dyskietkach. Nie ma instalatora do dysku twardego. Nie ma też do niej pakietu WHD-LOAD. Ale udało mi się ją zainstalować. Później wam pokażę, jak tego dokonać. Cel gry jest prosty. Źli, niedobrzy ludzie porwali nam dziewczynę. Musimy zdobyć 2 miliony dukatów, aby uiścić okup. Tak wygląda mapa świata. Na mapie możemy klikać również na miasta i wioski, które możemy odwiedzić. Tak to wygląda. W 90 latach robiło to na mnie wrażenie. Ale celem gry jest handel. Mamy tutaj listę towarów, które możemy kupować, sprzedawać. Grę zaczynamy z taką symboliczną ilością pieniędzy, to jest 220 dukatów. A siebie po chwili możemy się zorientować po odwiedzeniu kilku miejsc, możemy się zorientować, co warto kupić, czego warto unikać. Na początku gry pieniądze są bardzo ogromnym problemem. Nie mogę kupić wszystkiego, co mi się podoba, to znaczy za całość pieniędzy, które posiadam, ponieważ nie będę miał pieniędzy na podróż. 52 dukaty wystarczą nam na podróż, więc pojedźmy do innego miasta, spróbujmy coś sprzedać. Mamy most. Czy to grafika nie jest ładna? Kurczę, no jest ładna. Jesteśmy w wiosce. Zobaczmy, czy udało nam się coś uhandlować. Udało się. Będzie profit. Już jesteśmy trochę na plusie. Problemem w tej grze jest brak głębokości rynku. To znaczy ograniczają nas 2 rzeczy, jeśli chcemy coś kupić. To znaczy ile mamy pieniędzy oraz ile mamy udźwigu. Tutaj posiadamy jeden wóz 500 kg. Miasta i wioski posiadają nieograniczoną ilość. Nie ma czegoś takiego, że nie możemy kupić więcej towaru, bo go po prostu nie ma. Czy tutaj coś innego opłaca się kupić? Uważam, że nie. Musimy jechać do innego miasta. Jesteśmy w miejscowości Enasz. No to pojedziemy tutaj. Moulton. Irytujące jest to, że nie mogę sobie na przykład kliknąć na to miasto i do niego pojechać. Trzeba wyjść z mapy, kliknąć na wyjazd. Jedziemy do miasta. Czy tutaj coś jesteśmy w stanie uhandlować? No nie jesteśmy. Bardzo trudno będzie nam tutaj cokolwiek kupić i później to sprzedać zyskiem. Ale nie szkodzi. Pokażę wam inne rzeczy, które można zrobić w mieście. Mamy tutaj kantor. Możemy tutaj kupić wóz. Sprzedać wóz. Sprzedać klejnoty. Wydaje mi się, że nie ma to najmniejszego sensu, bo klejnoty są warte jakieś tam symboliczne pieniądze. Nawet na samym początku gry niewiele nam to pomoże. No i istotniejsza jest możliwość zakupu wozu. Mamy również karczmę. Możemy tutaj zatrudnić dodatkowych ludzi. Na początku gry nie ma to sensu, bo podnosi to koszty podróży. Później ma to sens, ponieważ w grze mamy bardzo dużo przeszkadzajek, które nam bardzo utrudniają grę, ale ja do tego później wrócę. Możemy pracowników zwolnić, jeśli mamy ich zbyt wielu. Możemy również sobie pogadać z mieszkańcami, tubylcami, bywalcami karczmy. Za drinka dla gościa płacisz dukata.
Słyszałem, że w Nor pożar wypłoszczył z lasu tysiące zwierząt. Stada jeleni biegały po mieście, a ludzie ubijali je widłami na mięso i skóry. To jest dla nas informacja, że warto tam pojechać do tego miasta. Być może tam będzie można było tanio kupić mięso i skóry. Szczerze powiedziawszy, ja nigdy nie sprawdziłem tej informacji z karczmy, czy to jest prawda w tej grze, czy to jest tylko taka pusta notatka. Zobaczmy, co nam ma do powiedzenia drugi bywalec. Słyszałem, że w Murdok wybuchł wielki pożar. Podobno spłonęły magazyny pełne ubrań. Pewnie chodzą teraz nago. Zimy tam srogie, a panienki. Prócz tego typu pogadanek, ludzie w karczmie mają też do zaoferowania mapy. Uważam, że na początku gry nie ma sensu kupować tych map, później również nie ma sensu kupowania tych map. Jeśli zwiedzamy opuszczone kopalnie, to są tutaj te miejsca, możemy to przeszukiwać, zwykle tam zyskamy kilka klejnotów, albo nie znajdziemy nic, albo ktoś zginie z naszych towarzyszy. Pożytek z tego uważam kiepski. Dobrze, pojedźmy może teraz do Miros. I również uważam, że tutaj nie ma nic do zakupu sensownego. Jeszcze taka ciekawostka, miasta od wiosek różnią się tym, że w wiosce na przykład nie możemy kupić ani broni, ani biżuterii, a jeśli już koniecznie chcemy je sprzedać, to sprzedamy je za takie śmieszne pieniądze, 5 lub 10 dukatów. Nie możemy też kupić wozu, możemy tylko wóz sprzedać. Nie ma również karczmy. Nic więcej do roboty tutaj nie ma. Simtek, to jest chyba miasto, jeśli dobrze pamiętam. Tak, jesteśmy w mieście. I tutaj również nie mamy nic do kupienia. Ta gra ma naprawdę dziwny poziom trudności. Nic, na niczym nie zarobimy. Jesteśmy już na minusie. Zaczynaliśmy z 220 dukatami. Mamy 212. Simtek. To jest właściwie koniec gry. Jesteśmy w takim momencie, że lepiej tą grę zacząć od nowa, niż kontynuować tę rozgrywkę. Ja wczytam mojego save'a, bo mi się ta gra dosyć fajnie ułożyła, to znaczy zacząłem parę godzin temu rozgrywkę. Ktoś grzebał w pliku save, no na pewno nie ja. Patrzcie, jakie mamy fajne dziewczyny. Twoja dziewczyna czeka uwięziona w lochach piratów na okup, który zwróci jej wolność. Mam w tej chwili już 500 000 dukatów, jeszcze 1,5 miliona przede mną. Pokażę wam, jak mi się udało tę grę rozwinąć. Mam zatrudnionych 50 ludzi, 25 wozów, które mają łączny udźwig 12,5 tony. Posiadam 21 klejnotów, posiadam 4 mapy, posiadam leśny talizman oraz posiadam morski talizman. Teoretycznie w tej grze talizmany służą po to, aby chronić przed nieszczęściami, co mija się kompletnie z prawdą. Wrócę teraz do przeszkadzajek, bo ja już doszedłem do takiego etapu w tej grze, że dalsza rozgrywka naprawdę nie przynosi żadnej frajdy. Pojedźmy sobie do jakiegoś miasta. Napadli cię zbójcy. Udało się zbójców pokonać. Przeklikałem. Udało mi się zbójców pokonać, coś im tam mi się udało odebrać. Prócz tego od razu zaatakował mnie jeszcze smok. Ale ta gra jest bardzo wrażliwa na lewy przycisk myszy. Naciśnie się raz, zareaguje tak jakbym wcisnął 10 razy. Nie wiem, czy to jest wina szybkiego procesora, bo to jest Amiga 4000 z procesorem 68060 100 MHz. Ale wróćmy do gry. No i gdzie bym nie pojechał, zaatakował mnie smok. Smok mnie pokonał. Mam puste wozy, więc nic nie tracę. Ale gdybym miał jakieś towary, no to tracę kilka procent towarów. Podróż tutaj już kosztuje naprawdę gigantyczne pieniądze, bo to jest 624 dukaty. Zwykle, gdy coś się próbuje uhandlować za takie fajniejsze pieniądze, dopada mnie poborca podatkowy, który zabiera mi 20% posiadanych pieniędzy. I widzicie, ja jadę z miasta do miasta i mnie bez przerwy ktoś coś atakuje. Po ciężkiej walce pokonałeś smoka. Niestety po pokonaniu smoka nie mamy żadnych profitów, nic nie zyskujemy. Wóz straciłem. Jeden z wozów spadł w przepaść. No... Na szczęście nic nie wiozło i straty są minimalne.
No te przeszkadzajki w późniejszym etapie gry są naprawdę idiotyczne. To odbiera kompletnie jakąkolwiek radość z tej gry. Widzicie? Trzeci raz jadę, trzeci raz mam jakąś katastrofę. Napadli mnie zbójcy. Po ciężkiej walce pokonały zbójców. Zbójcom udało się odebrać jeden klejnot, 221 dukatów. No to nie wystarczy nawet na pokrycie kosztów podróży. Smok mnie jeszcze zaatakował. Więc tak. No ja myślę, że wystarczy pokazywania tej gry. Czy grać w tą grę, czy nie grać? Oczywiście zagrać. Jest to amigowe dziedzictwo. Polskie dziedzictwo. Ta gra ma jakiś tam swój urok. Ale na dłuższą metę, no... Ja ją kiedyś ukończyłem, ale zrobiłem to na WinUAE. Z tego względu, że udawało się robić save state'y i load state'y. I uniknąć część tych przykrych niespodzianek. Natomiast takie granie na prawdziwej Amidze, no to ja nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens na dłuższą metę. Bo gdziekolwiek bym nie pojechał, to mnie albo ktoś atakuje, albo mnie ktoś napada, albo coś innego się dzieje. No widzicie, no bez przerwy tracę wozy, bez przerwy ktoś mnie atakuje. Jaki sens ma takie granie? Ktoś tutaj chyba naprawdę przesadził. Znowu mnie zbójcy zaatakowali. Powiem wam ciekawostkę, ja w okolicach roku tam nie pamiętam, 2005-2010 prowadziłem usilne poszukiwania autorów. Chciałem z nimi wywiad zrobić, pogadać z tymi ludźmi. Niestety nigdy nie udało mi się zlokalizować. Nie znalazłem autorów. A bardzo chętnie bym z tymi ludźmi porozmawiał. Wyjdziemy z tej gry. Jeśli ktoś by chciał sobie tę grę zainstalować na dysku twardym, wytłumaczę jak to zrobić w bardzo prosty sposób. Kopiujemy obydwie dyskietki do jednego foldera i edytujemy plik startowy. To jest dokument tekstowy, ikon X. Możecie sobie zrobić pauzę, zobaczyć jak wygląda sekwencja startowa z dysku twardego. Trzeba zrobić prawidłowe asygny i gra nam ruszy z dysku twardego, mimo że nie ma ani wahada load, nie ma ani standardowego instalera. Ciekawe czemu nie ma, dziwi mnie to trochę. No ale plus jest taki, że działa nawet na takiej wypasionej Amidze jak moja. Oczywiście tylko w palu, no bo AMOS i karta graficzna to nie jest zbyt dobre połączenie. To tyle na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie. Bądźcie zdrowi. Bye bye. Bison latasz. Bardzo przepraszam, zapomniałem powiedzieć o dwóch ważnych rzeczach. Pierwsza to prócz wersji amigowej kupiec wyszedł na Commodore C64, zarówno na dyskietce jak i na kasecie. I nie powiedziałem jak w tej grze można zapisać stan gry. Otóż nie można tego zrobić tak łatwo. Co 30 minut dostajemy informację o tym, że jeśli chcemy, możemy grę zapisać, albo też nie możemy. Naprawdę to utrudnia rozgrywkę.